jeuet keu saboh hambatan bagi aneuk untuk jak beuet. Nyan patéh bèk lagèe nyan peugah, jeuet na galak. Na nyang murni bak ma, ilôn nyang hana bloe pih hana jabu. Na nyang meunan. Mi, tateukeudi droeneuh uroe nyoe. Neubloe HP keu aneuk, neujok fasilitas, dan fasilitas nyan cupo meutuah ipeubuet hareuem ata aneuk cupo meutuah. Nyoe droeneuh dayus. Nyan boleh pike. Lôn peugah beu teuk. Desya peue awak meu'en mantong uroe nyoe tanya? Kon. Awak seudia teumpat. Nyan jih ikot desya. Awak seudia jaringan, nyan jih ikot desya. Han neupatéh ata lôn peugah, Nabi pernah neupeugah, "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah." Aji neutanyong bak ureueng, nyoe bukon lôn peugah. Bèk geutanyoe pih gara-gara ié saboh cawan beugöt lagot. Taseudiakan ata-ata nyan tinggai seumayang aneuk bak teumpat seumayang, tinggai seumayang gob bak teumpat geutanyoe. Tinggai ipeubuet ata hareuem nyan bak, bukon bak wilayah geutanyoe. Nyan meupeukara uroe akhirat, aduh meutuah, beuneupatéh kèe peugah. Nyan. Teuma teungku uroe nyoe han ék lé tapisahkan. Ék jeuet teuma lagèe nyan. Ék jeuet meumada udeb geutanyoe cupo meutuah. Uroe nyoe teungku han ék lé tapike jameun beda ngon jameun geutanyoe. Ék jeuet teuma jawaban nyan singoh ngon malaikat. Meunyoe jeuet bèk lé neudeungoe tanoh ulah. Nyoe peukara nyang lôn peugah peukara. Peusoalan, ék neu'ab atawa hana, payah neu'ab. Jeuet neukalon ngon han jeuet neukalon, payah takalon pakon. Kareuna nyan zuriet-zuriet geutanyoe. Ék neudeungoe mantong? Bèk nanggap ilèe. Ah, nyan jahiliyah jameun diboh. Buet mabök. Uroe nyoe cit neukalon that mabök. Jameun watèe mabök ureueng cupo meutuah tateupeue pakon. Bèh bakong brat-brat that. Bak rumoh jih pih bakong nyoe hinoe deuh takalon. Mata mirah dan sebagainya. Uroe nyoe aneuk imabök cupo meutuah. Generasi uroe nyoe, manusia uroe nyoe untuk dimabök. Bèk lé tajak peugah cupo meutuah jiôh-jiôh that. 3 menit dilakèe watèe bak keudè gob, ijak bak WC ié gob, cupo meutuah ka lheueh dimabök di teubiet. Teumaté bèk. Modern. Ya. Buet jahiliyah jameun cupo. Meubajeueng buet. Uroe nyoe takalon. Paléh-paléh ureueng jameun. Ah watèe geuneuk meubajeueng cupo meutuah, nyan geukalon lampôh soh pat nyang hana ureueng keunan geujak. Bak teumpat bui seumeutôt keunan geujak. Nyoe ka hana sopan meunyoe nyoe kupeugah, tapi payah peugah. Tapi paléh-paléh ureueng uroe nyoe cupo meutuah. Lheueh dipeugöt bajeueng na nyang ilhôh bak apé nyoe nyang leubeh sakét. Na nyang ilhôh bak apé cupo meutuah, ladôm bak media-media nyang biasa that-that, nyang umum that-that, bak Facebook aneuk ureueng Aceh, na nyang dipeuleumah cupo meutuah peugöt bajeueng. Hareulah jantong di cupo meutuah awak teuingat. Sabab iturot kafé. Kafé cupo meutuah, watèe dipeugöt bajeueng, ipeuleumah cupo meutuah bak HP, disiarkan cupo meutuah, mat ikalon lé aneuk ureueng Islam. Uroe nyoe aneuk ureueng Islam hana puah cupo meutuah dimeubajeueng meuhana ié lé gob. Nyoe nyang kupeugah nyoe soe nyang leubeh teupeue? Kon droeneuh. Aji tanyong bak muda-muda aneuk droeneuh. Aji tanyong bak dara-dara aneuk droeneuh. Meunyoe meugèsè ata kupeugah nyoe, han kupeugah lé keu barangkajan. Pengaruh mereka di bawah. Lom brok dan ku keu gob hana jipo. Uroe nyoe meudibireuen hai cupo meutuah. Ladôm bak keudè kupi sang na nyang ipeulagot droe sang. Na lôn peugah, na soe peugah. Hai, uroe nyoe cupa meutuah. Sang, bak keudè-keudè cupa meutuah, bak warong-warong. Ladôm-ladôm hai meutuah poh-poh 12 malam mantong inong agam. Sang-sang mi. Na nyang teungoh inegosiasi droe peubloe lagut beubarang bu. Oh, teungku kon watèe geupeugah, hai. Nyoe haba droe keuh nyoe cupo nyang kheun ngon seusok. Nyan keuh peureté agen-agen bajeueng. Nyan nyang teupeue. Ira nyoe hana ka teupeue, ira kupi kupi that. Nyang jeulaih na cupo. Nyang keujeuet han salah Allah Taala, meusti tadikeudi keuneuk gulong teusigoe teuk leubeh dahsyat daripada tsunami 2004 baroesa. Sangat-sangat han salah. Hai, ni keujadian 4 buleuen nyang ka leupah. Pat di Pidie Jaya cupo. Idrop lé Kapolsek cupo, nam droe aneuk manusia, dua droe cupo tingkat SMP, nyang seuleubehnya tingkat SD cupo. Kuasa nyang peureulèe keuneuk peugah. Lhèe uroe lhèe malam ipeugèt pesta bajeueng cupo meutuah aneuk miet di bawah umur. Geutanyoe nyang ka tuha uroe nyoe, na meubayang troh ulèe dikeunan cupo. Ha. Tapi aneuk miet uroe nyoe cupo, troh, pakon troh? Ata nyan na ikalon. Na ikalon ata nyan cupo, ilôn kularang droen han mungken. Uroe nyoe aneuk miet tingkat SD, HP bak jaroe, gamba hana bajèe ka biasa ikalon. Peue atra kupeugah nyan, nyoe peusoalan nyang kupeugah hinan keuh uap reuloh aneuk miet bacut, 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 bacut. Aneuk miet tingkat SMA cupo meutuah, buet bajeueng ka kayém ikalon. HP bebe raya gula lima. Tiep uroe geujok péng lé yah, igi pasang paket, maka digli. Nyoe peusoalan. Walaupun na di antara 100 persen, 1 persen ata nyan dijalankan bak keubajikan. Memang na cupo, tapi di cupo nyang bak keubajikan. Uroe nyoe meunoe mantong kubi bayangan bak droeneuh. Sidroe ureueng geumeukat, meuseue geumeukat geumeubloe coklat, geubloe padé. Watèe geuduek cupo meutuah, HP bak jaroe, neukira-kira nyan peue atra geulop bak HP. Kon nyoe yub padé Medan padé kah? Kon nyoe cupo meutuah meunyoe jagong ié dumnoe padé nibloe? Nyoe lah. Uroe nyoe aneuk muda cupo, uroe nyoe aneuk dara, dara mantong su-su. Na bak internet, poh-poh 3 malam ipuliek cupo meutuah nyan, ikalon di masam, aneuk uloe tamak, ayah sam. Nah. Alah, hai buah. Nyoe pakon uroe nyoe cupo meutuah hana geuboh lé pikeran ureueng keunan. Kon nyoe ata geuanggab hai lé geuatasi nyan. Nyoe. Cupo. Lôn peugah habéh udeb bak droe. Nyang keujeuet mi meutuah lôn sabe-sabe lôn peugah. Meunyoe peureulèe keubahgiaan bak aneuk dunia dan akhirat, neupeumodal aneuk nyan dalam keuhidupan deungon ilmu agama. Tapi meunyoe neupeumodal aneuk nyan dalam keuhidupan tok-tok deungon harta keukayaan, hana neuiringi deungon ilmu agama, nyoe keucewa neupreh nyoe. Padub na le ureueng syik, ureueng syik uroe nyoe nyang ka keucewa watèe geukalon tingkah laku keuhidupan aneuk. Padub na le aneuk-aneuk lawét nyoe lagèe asèe pungo, ma ngon yah ijak dituri. Lewat yah bak jalan, icukèh ngon jih, ipat bos kèe ka lewat. Bos ikheun keu yah hai, aneuk ka nyang keu yah mai. Gini. Dalam agama, panggilan seorang ayah ka geutetapkan. Tapi bos ikheun. Nyoe kan tapeubaah, nyang biasa-biasa nyan ipat bos kèe ka lewat. Nyan kan tapeubaah. Nyan bacut-bacut terjadi pergeseran akhlak cupo meutuah bak aneuk. Ya. Padub na le ureueng syik, ureueng syik uroe nyoe. Ladôm lewat aneuk geuh bak jalan. Han geujeuet peugah aneuk gobnyan bak gob, pakon malée geusabab, hana saban lagée gobnyan. Ladôm masyarakat lôn peugah bak droeneuh, di Seragam nyan watée takalon keuturonan yah, cit peuté ureuëng tagak-tagak mandum. Trok bak aneuk muda geujipo meutuwah watée uroe. Awak mabök, peuté awak main judi, peuté pulu inong gob. Han malée teuh tanyoe yah, nyan aneuk. Malée teuh. Yo. Ladôm hai cupo meutuwah aneuk dara geuh watée woe u rumoh, watée woe seupôt, watée takalon keuturonan ma, cit peuté cuco-cuco ureuëng meugah. Trok bak aneuk dara geuh watée woe seupôt, pruet ipuwoe, ha, pruet, kon rueng, pruet. Yo. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe cupo, ha, ureuëng uroe nyoe hana meurasa keunong geupakon, kareuna i rumoh geuh hana bajeueng. Nyan sagai. Cupo. Meunyoe uroe nyoe cupo, lôn peugah bak droeneuh ata nyan neulakée keu bukti bajeueng barô neupatéh, nyan ureuëng nyoe meuri that kolot, meuri that bangai ureuëng tuha. Peue geutanyoe jameun, biôk silap teuh limong tujoh sikureueng taeu lé mak bidan bluih lé luwa. Uroe nyoe pane na jameun ka canggih cupo. Nanggroe ka siteungoh Yahudi mi. Aneuk miet ineuk mubajeueng, bék lahé bajeueng na cara bak jih 50 ribée péng sagai cupo meutuwah, meukeumang ipo luwa, bék lé dagah ata nyang hana takana iteubiet luwa. Teuma ah watée lagée nyoe, hai kiban ah watée lagée nyoe nyan beuban bagi geutanyoe udeb bak akhé zameun. Hanjeuet geutanyoe larot dalam akhé zameun. Hanjeuet cupo meutuwah geutanyoe ilôp dalam akhé zameun. Zameun nyan payah tapeulôp deungon agama cupo. Nyoe peureulée lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe cupo, meunyoe dineuk mubajeueng mi, beuneupatéh haba lôn. Ai, moto. Alah, hanjeuet kupeugah na aneuk miet nyoe. Ka éh ulée nyan. Mi, pakon peureulée lôn peugah mi? Adak teukeudi bak droeneuh hana meupeunyakét nyan. Ah watée neukalon cupo meutuwah singoh na geuleugat-geuleugat meupeunyakét lagée nyan cupo. Antisipasi kawai na bak droeneuh. Bék neujak peugah wawasan nyan na bak droeneuh. Hana neuteu'oh droeneuh, hana. Halah, cupo watée kupeugah hana patéh droeneuh. Bék na bajeueng cupo, 15 ribée tajak uroe nyoe bak apotik bebas dibuka. Nyang keujeuet oh watée tapike keu nanggroe meunyoe han ék cupo meutuwah tadidik aneuk miet, jeuet tatamong KB, sama-sama na cupo patéh dah. Bibi ku. Kon keu tamong KB ureuëng ngon aku. Tapi nyoe dalam beurah. Ék na deungoe mantong ni. Nyang keujeuet sigoe teuk lôn peugah cupo, meunyoe peureulée keubahgiaan bak aneuk dunia dan akhirat, neupeumodal aneuk nyan dalam keuhidupan deungon ilmu agama, neumabeh. Meuhan keucewa aneuk singoh. Uroe nyoe mi meunoe lôn peugah di bak droeneuh. Karena donya uroe nyoe han saban lagée donya droeneuh jameun. Peurgaulan uroe nyoe mi meutuwah han saban lagée peurgaulan droeneuh jameun. Meunyoe ma geutanyoe jameun geudidik geutanyoe cupo meutuwah 80%, sehingga jeuet geutanyoe uroe nyoe lagée nyoe. Uroe nyoe meunyoe peureulée aneuk geutanyoe beujeuet lagée geutanyoe jameun. Hanjeuet cupo meutuwah didik aneuk saban lagée ma geutanyoe didik jameun. Meunyoe ma geutanyoe jameun geudidik geutanyoe 80%, uroe nyoe wajéb didik aneuk 100% beubunoe mat jeuet jih lagée geutanyoe. Pakon? Donya han saban lé lagée donya geutanyoe jameun. Contoh ubeut mi sebagai bahan perbandingan lôn peugah barô. Nyang ubeut mungken nyoe han sakét até meunyoe lôn peugah. Jameun cupo meutuwah manyak-manyak lôn, bék lé kupeugah manyak-manyak ureuëng jameun. Meupiep rukok cupo, kamoe reutak SD jameun, piep rukok nyan ucok bak limeng payah taék. Tacok keureutah kreh kroh saboh, an, lheueh tapiep rukok, tapasoe lam keureutah kreh kroh, asab keunan taboh. Pakon? Bék geuteupeue lé Teungku Imum, bék geuteupeue lé Teungku Keuchik, ma ngon yah teuleubeh lom yo teuh jameun. Uroe nyoe aneuk miet mantong bak bangku glah 6 SD, na nyang glah 4 SD. Ipiep rukok bak jalan cupo meuranjô ijak, trok meulhèe-lhèe. Geujak Teungku Imum, geujak Teungku Geuchik, meusti geukheun. Gam, peue kah manyak-manyak piep rukok bak jalan? Ijeuet jaweueb lé aneuk uroe nyoe, urusan droen, na kulakèe péng bak droen. Nyoe bandengan lôn boh bacut. Bandengan lôn boh bacut. Nyang keudua, Mi, peureulèe biôh lôn peugah bak droen uroe nyoe cit. Peue jeuet payah lôn peugah lagèe nyoe? Le ureueng syik uroe nyoe cupo. Nyang puntông beuet aneuk gara-gara sikula, maka jih payah kupeugah nyoe. Aneuk ladôm cupo meutuwah, meuquran ladôm hana glah baca. Tapi gara-gara jih ka tamong SMA, ladôm putôh beuet cupo meutuwah gara-gara jih tamong sikula SMA. Ma-ma teungoh-teungoh. Yah-yah teungoh-teungoh. Pakon han lé, geutanyoe ma, geutanyoe yah, hana galak geutanyoe keu agama. Tapi fardu-fardu ain beuglah ngon aneuk, bèk meunyangkot singoh ngon Allah Taala. Pakon han takheun lé geutanyoe ma meuseusigoe yah, "Teungku, gurèe, si agam lôn, si dara lôn, jih ka tamong sikula SMA nyoe, beureukat kon bak lôn jak beuet hinoe." Jih han ék lé jak beuet pakon, karena ka jula iwoe, han treuk kafeur lé. Ulôn tanyong bak droen, si agam lôn, si nyak inong lôn, ayat seumayang ka glah, fardu ain ka bèrèh, ibaca Quran ka mantap 60 juz. Meunyoe geukheun lé gurèe, glah, bèrèh ka sigoe si nyak droen. Meunyoe meunan idin meurayeuk that. Ha, jih hana lé lôn jak beuet nyoe pat siku, ha, nyoe pat saka teutimong ôn beudamong beudikeu. Ha, ka bèrèh nyoe teutimong ôn. Keupeue teuma aneuk cupo meutuwah ka rayeuk Quran hana glah baca? Keupeue teuma aneuk cupo meutuwah ka SMP, fardu ain tan keumah? Ho taneuk plueng geutanyoe singoh nyan? Itikui tangah aneuk cupo meutuwah, ayat seumayang tan roh ikheun. Teuh ma nyang tanggong jaweueb uroe nyoe, teuh yah nyang tanggong jaweueb. Aci nyoe jaroe tu. Nyang bèk neupeugah tanggong keurôi, ma aneuk lom. Ilôn pakon roh lôn peugah nyoe cupo meutuwah? Karena lôn ureueng didik aneuk miet. Lôn na lôn sumber. Maka jih lôn peulom. Aneuk miet watèe geujak jok, ya masya Allah. Watèe tatanyong, "Pat kajak sikula?" Ka nyak SMP. SMP ibeuet cupo meutuwah, mantong qul a'udzu birabbin nas. Susah tu watèe tapike, susah tu. Ladôm ma uroe nyoe meunyoe bak sikula geumabeh, meunyoe bak beuet han. Meunyoe bak sikula ladôm, jeuet neukalon. Ilakèe péng nyoe, ilakèe péng jih. Han, hana bak droe, bak gob geulakèe mutang, hana pat geulakèe mutang lam tanoh sirah pidato. Nyang ka nyoe beuna dijak sikula. Meunyoe bak beuet, péng minyeuk meuteuk geulakèe lé teungku meuteuk. Nyan ladôm ka teunak teungku meukuboh-kuboh di babah teuh. Teungku ka at péng minyeuk, at, at péng minyeuk, at, at péng minyeuk, lagèe na geujép minyeuk di uroe. Lagèe na geujép minyeuk. Ladôm ureueng meunyoe bak agama kriet. Jinoe. Nyoe watèe kupeugah lagèe nyoe kon that su. Hai. Ladôm meunyoe bak sikula geumabeh hana patéh droeneuh, bajèe mantong geubloe lé ma geubayah meunyoe bajèe ijak sikula lhèe pasang, sipatu na dua pasang geubloe ijak sikula. Meunyoe bak beuet, nyoe geukeurah. Ladôm aneuk miet, bajèe nyan jak beuet, bajèe nyan jak layang, bajèe nyan jak beuet. Tilok aneuk miet watèe jak beuet siblah sapu isok, tama siblah dayah siblah. Ini. Lah pat nyang serius that-that ureueng nyan pat, ka kutu'oh sidroe ku. Meutah mantong aneuk miet watèe jak beuet, ha, watèe jak beuet. Tah nyang hana jeuet lé pakèk bak sikula, nyang keunyan pasoe Quran, nyang keunyan pasoe kitab. Nyang ka rhot geuntèe meuti bak sikula keudéh kan. Ha, nyang hana gèt lé ceunak. Ha, nyang keunyan, ha, gèt lé sleting, geucok lé ma sleting nyang geupeujeuet-peujeuet. Ha, beutôi kan? Ha, pukon tah hitam, geucok warna merah. Geubri palit geupeudua, ha? Geucok laju. Ngon aki geucok. Ka kutu'oh that ikei nyan bèk tapeugah bak droe. Oh, bak kamoe teungku hana, haba binéh kota. Hana. Ya. Hai. Hana patéh kiranya watèe kupeugah. Uroe nyoe jareueng hai mi meutuwah watèe lôn kalon. Yakin ma, yakin ureueng syik cupo meutuwah bak neubeuet, beulagèe yakin geuh aneuk miet cupo meutuwah geupeutamong phôn bak sikula TK. Nah, beungoh biak intat, watèe seupôt cupo meutuwah atawa poh 11 geujak cok. Aneuk uroe nyoe na geujak iringi lagèe nyan cupo? Hana. Ladôm ijak beuet mantong watèe malam cupo. Lheueh meugreb, awai yah iteubiet bak keudè kupi ketimbang aneuk ijak u balè pengajian. Dia gak deuh, gak rasa kupi, gak deuh bak beuet, gak deuh, gak sangak bak keudè gob. Aneuk geugohlom leupah jak beuet. Ngon yah, ha, kawai geuteubiet laju. Ha, jak kukiek mata keudeh. Bak keudè kupi. Yakin meunan nyan? Nyoe meunan nyan. Ya, ladôm meunyoe bak agama cupo. Lheueh beu kriet lom. Kriet. Oke, aku gitu aku peugah. Hai ladôm maté ma maté yah. Ijak cok kamoe dayah ladôm mi bak pesantren keudeh, ijak seumayang manyét keu ma jih, keu yah jih nyang ka maté. Ijak cok kamoe dayah meunyan nyan seumayang manyét mi. Ngon moto Chevrolet ijak cok, moto Chevrolet ci baba leumo. Pakèk raga lôn likot. Na nyang saboh daerah, ijak cok ureueng seumayang manyét ngon peue dah nyoe. Ngon moto dam ijak cok, mak tiga jungkat. Nyoe, hai meunoe pike keuneuk tumpuh hantom dayah moto tu. Nyan, meujanjian saboh moto Chevrolet, lhèe-lhèe ploh uroe pih ulôn. Meujanjian, bak-bak igoe ngon pada mumat, han le. Nyan watèe tawoe tanyoe seumayang manyét. Oh. Ibagi amplop saboh sapo cupo hai, bagi amplop. Ungkôh seumayang manyét keu ma jih, keu yah jih nyan. Ha. Saboh sapo. Watèe tapareksa cupo meutuah, trok peudeh u dayah dipike, meusti tanyoe jeuet, jeuet tajép kupi-kupi, meusti rukok-rukok, meusti teungoh mubôh. Ungkôh seumayang manyét. Watèe tapareksa, 4.000 rupiah. 8.000 rupiah, uncap parang geusak. Pun ôn. Pun ôn geusak, uncap parang. Ka lheueh that nyan. Ikèe kupeuduek bak rumoh ma, nyang geuduek. Nyang geuduek. Buet teuma teungku ka geujak proyek bak seumayang manyét. Pasti kamoe teungku proyek. Caleg, hanjeuet kamoe teungku. Teungku hanjeuet kamoe teungku. Peugah keu teungku meukliek, peugah keu teungku nyang ka eu teungku meukliek pulo, meu-ôk hana geumekoh, teungku nyang ka eu keudroe geu-ôk geumantong, ka kuneng lagèe ôk naga. Igoe hana geumekoh keu teungku. Igoe Honda Supra X, ka paninggai peugah keu beca. Igoe nyan, maté gaba ureueng inong bak khauri, ka eu, ka eu, ha. Yo, yo, teungku. Tuhan meukliek ladôm teungku gadoh peureumeun buet gob, ladôm teungku nyang pong. Khanduri udeb, khanduri maté, ladôm trok woe bak rumoh barô, beuna teungku. Hai, ladôm trok woe-woe aneuk miet teungoh malam ladôm. Ugoe teungku ladôm, ya teungku aneuk nyan teungku neubeudôh, siat poh 3 malam lôn lakèe meu'ah teungku. Sinyak iklik mulai bunoe seupôt poh 3 malam gohlom piôh. Ka lheueh kupeugah han kubijak yue baténg nyan, hai patéh sit lôn, neujak that teungku nak bantu lôn. Beudôh kamoe teungku jak pruh aneuk nyan. Poh 3 malam. Meujanjian, meutamanoe hana meureumpok. Takheun nyoe pada tuha keudroe nyang barô saja takheun. Nyoe. Watèe tawoe cupo, watèe tawoe, jak intat lom poh 3 malam. Iboh péng lam amplop cupo meutuah 30 ribèe, 40 ribèe, poh pruh aneuk nyan. Nyang ka lheueh that, ka lheueh that. Ikèe putéh. Nak putéh meulaku. Mangat kujak-jak keudroe lagèe nyoe, le péng meunoe bak wira. Nyoe. Ilôn pun mi brok akai ku. Ilôn brok akai. Angka jih ni bijun hai dan nombor. Nyoe tak aku peugah, aku peugah ini. Tak aku peugah. Neudeungoe mantong mi. 15 menit teuk makna poh 11.30. Makna dua jam. Hai, nyoe tak kalon peugah. Ladôm hai mi meutuah. Neudeungoe poh hai deh. Meunyoe hai lôn piôh, ilôn hana kuat basa-basa ulôn, ka lheueh kupeugah. Hai, nyoe tak kalon peugah ni ka. Ilôn mi lôn jak beuet di Ulèe Glé jih. Di bak Abu Kuta Krueng lôn jak beuet. Nyang ka jeuet, meunyoe bak HP-HP nyan alamat ulôn tuan mi di Ulèe Glé. Ha, meunyoe gampông mak lé ilôn, ha, ilôn di Abu Song gampông mak. Ha, di Abu Song Pucôk Alu hinan. Jinoe ka lôn peudong dayah cupo di Cot Iboh Barat. Ha, Sicieung Blang Andai, Toto Blang Andai nyang nan taék keu jeuet. Ha, dak beng tadi. Ka lôn peudong dayah hinan. Ha, jadi gampông mak lôn di Abu Song. Ha. Jadi nyang peureulèe lôn peugah mi, watèe lôn woe gampông mak lôn jameun, ipakat boh Teungku Imum ilôn di gampông. Ipakat boh Teungku Imum. Han kutem, han kutem. Ha, dia. Nyoe nyang bèk, bang kupeugah lagèe nyoe teuk, leupah kuuroe, kubeudôh Teungku Imum daerah nyoe, jak treun keu Teungku Imum nyoe kèh hana urusan. Ha, ilôn meunoe kupeugah bang aroe, ilôn bawa kupeugah keu gob. Ha? Hai ladôm maté ma, maté yah hai. Ihôi Teungku Imum lam gampông, jak teumanoe manyét, ma jih, yah jih han ka maté. Ék mirah jadi watèe taluek lam punggong ma jih, kan ka neuteu'oh kiban sép bèk. Alah piang teumanoe manyét lawét nyoe lam gampông, peureute ureueng tuha. Adak kamoe muda teumanoe manyét, saboh manyét 14 uroe hai teungku. Nyan watèe geuwoe Teungku Imum jak teumanoe manyét, ma jih, yah jih han ka maté. Oh, ijok rukok Samsu saboh bungkôh, bungkôh teumanoe manyét. Nyang putéh ijok, nyang itam han ijok, han ijok. Iboh péng lam amplop, jok meutuah meu-30 ribèe, 40 ribèe. Nyan ka le that, iklip lom, ha, amplop iklip. Ha, kon sineuk iklip, habéh iklip. Pokoknya Teungku Imum watèe trok rumoh payah geuhôi ummi, ummi. Tacok that ujong-ujong parang nyan, keuneuk buka amplop nyan. Ngon ujong parang payah buka amplop. Jom na iklip, ya bèk tu. Watèe tapeuriksa nyoe 40 ribèe rupiah, 30 ribèe rupiah ka ungkot. Ikèe han kutem. Han kutem. Ni bri han kutem. Brôk akai nyoe Teungku, ti kan nyoe peugah aku brôk akai. Oh, meusti jak peugah lawét. Oh, Teungku hana muphom mita pahala geuh nyan. Nyoe hana muphom mita pahala. Ata meucéh lawét nyoe tamita pahala meucéh bak punggong ma jih. Hana teupat masalah. Oh, Teungku hana muphom fardu kifayah. Hai, na tajak beuet. Geupeugah dalam kitab, bila mana maté ma, nyang leubeh aula seumanoe manyét aneuk geulang inong. Bila mana maté yah, nyang leubeh aula seumanoe manyét aneuk geulang agam. Pakon? Tateukeudi na aéb-aéb bak ureueng syik, nyang kalon aneuk, hana kalon lé gob, hai peugah bak gob. Teuma hana jeuet droe. Iyue bak gob. Watèe yue ungkoh ikira biôh, ungkoh teungku. Bèk goh ngon keudè teungku, saban lagèe ungkoh ék drieng. Saka ka ipeuék 15 ribèe sikilo. Geutanyoe lagèe soe? Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe kon ka hai tamong lam ulèe nyan. Peue atra teungku ka geupeugah nyan. Hai mi, lôn peugah nyoe kon lôn jak plah persatuan nyang na bak droeneuh. Pakon lôn peugah lagèe nyoe? Ladôm ma uroe nyoe hana susah dan dalam hana lam pesantren. Pakon? Sabab watèe maté ma, maté yah, uroe nyoe ka mangat mantong. Telepon ureueng dayah, hei, ureueng dayah, meuadang HP telepon. Teungku, aneuk jak sa keunoe neuba ureueng seumayang manyét bak kamoe 44 droe mak lôn meuninggai. Kamoe madak inan. Di ureueng dayah geumeudoa keu ma geutanyoe tula caloe aneuk. Ipeusapat péng keudroe lam breuh jih, ha? Peusapat péng keudroe lam breuh. Itarek lé nafah di gob. Seudeh that meudoa. Hai mi meutuwah, bèk taharap geutanyoe bak gob meunyoe kon aneuk teuh. Nyang keujeuet lôn sabe lôn peugah bak droeneuh. Na aneuk teuh meulimong cupo meutuwah. Nyang saboh nyan beuna peugeulantô mi. Watèe maté geutanyoe singoh, watèe nyawöng cupo meutuwah ka bak rukung hana taharap laén mi meutuwah, nyang taharap doa aneuk, peurtolongan bak aneuk nyang taharap, peuneupatéh lôn peugah. Doa ureueng syik keu aneuk geukabulkan lé Allah. Doa hai mi meutuwah aneuk, kabulkan ureueng syik keu aneuk juga makbulah. Mi meuneupatéh lôn peugah. Geutanyoe bèk lé tapeugah pat laén, bèk lé tapeugah sikreut mawöt. Óh lheueh maté teumantong cupo meutuwah, bak seumanoe mantong cukôp taharap cupo meutuwah nyang seumanoe geutanyoe beu ureueng-ureueng nyang na cinta keupada geutanyoe cupo meutuwah. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Tabaca dalam kitab neupeugah, watèe disaát geutanyoe maté, nyawöng hana meusapat lé deungon tuboh geutanyoe. Bèk lé tajak peugah ipeutrön manyét seucara kram-krum. Bèk lé tajak peugah dipeulaku manyét cupo meutuwah seucara kasar. Angén dipot bak tuboh ureueng nyang ka maté cupo meutuwah meurasa sakét mi meutuwah. Nyang keujeuet bak geutanyoe, ureueng-ureueng Aceh cukôp göt cupo meutuwah. Trok bak geusilop manyét mantong meubuah bacut-bacut geusilop manyét. Pakon? Leukang ija bak muka cupo meutuah. Sakét manyét saban hai meutuah. Hana bak ureueng nyoe meunoe lôn peugah bak droe. Tumut itimoh bak punggong. Luweue ka meusapat deungon tumut. Aci neubayang saat 'oh watèe tapleuh. Kon nyoe payah taboh ié seuuem mak geumang meuhan sakét. Neubayangkan meupeunyakét geutanyoe uroe nyoe tuboh teuh deungon meupeunyakét maté cupo meutuah. Pat teuh na meupeunyakét nyang leubeh dahsyat seulaén peunyakét maté. Makanya dalam kitab teupeugah, angén mantong nyang ditiup bak tuboh geutanyoe meurasa sakét tuboh ureueng maté nyan cupo meutuah. Nyang keujeuet disinan mi meutuah. Peureulèe aneuk teucupo nyang peutimang geutanyoe uroe terakhir nyan. Hana aneuk cupo meutuah nyang peutimang nyan, meunyoe aneuk teuh geutanyoe hana ileumèe agama, beuneupatéh lôn peugah. Gob seumanoe geutanyoe cupo meutuah, ék rham até nyoe. Pulang cupo meutuah geutanyoe kadang ladôm ureueng watèe seumasa udép cukup brôk akai geuh. Meunyoe ka seumanoe, meunyoe kèe seumanoe, teungoh aki seumanoe. Watèe awak perang agama, awak teunak teungku ladôm nyan, peue tapeulara. Tapi meunyoe aneuk teucupo meutuah, aneuk agam di seumanoe geutanyoe yah. Kreueh-kreueh até aneuk. Watèe dikalon geutanyoe yah hana lé beurgeurak. Watèe takalon yah geutanyoe hana lé geumeusu. Hai mi meutuah, leumoh até aneuk. Pasti dikheun lé aneuk, hana dikheun ngon babah, dikheun ngon até. Ayah neupeumeu'ah. Bila mana bak lôn plè ié gata ateueh droeneuh yah. Han saban lagèe droeneuh yah beureujeih watèe hana mak neuseumanoe lôn. Meunyoe aneuk inong cupo meutuah di seumanoe geutanyoe mak. Teuntèe lakèe meu'ah bak geutanyoe mak. Mak, neupeumeu'ah mak. Bila mana bak lôn peusuci droe, lôn rhah èk droe mak meutuah. Han saban lagèe droeneuh beureujeih watèe neurhah èk lôn. Droeneuh beureujeih, lôn lakèe meu'ah mak meutuah. Bila mana lan lôn watèe lôn peusuci droeneuh mak. Beureujeih droeneuh teungoh neupajoh lôn peuh èk lôn. Neugusuek bak punggong lôn. Neupeuduek bu blah uneuen. Neurhah èk lôn. Oh nyan neurhah jaroe. Neupajoh bu hana luwan. Mak, lôn lakèe meu'ah meunyoe mutah lôn, mak, lôn lakèe meu'ah. Mak, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Bila mana lôn plè ié bak tuboh droeneuh mak, hana seuleumbut deungon droeneuh beureujeih. Neuseumanoe lôn mak watèe udép. Aneuk sadar nyan meutuah. Tapi meunyoe aneuk peureuté aneuk keulawa cupo meutuah, meunyoe aneuk peureuté aneuk hana dituri droe, bèk neuharap terakhir keuhidupan droe na lagèe nyan meutuah. Ni, terakhir lôn peugah bak droeneuh ka poh 11.30. Aneuk nyang na bak droeneuh minggu nyoe teupeu, aneuk nyan jeuet keu racun bagi droeneuh dunia dan akhirat. Aneuk nyang na bak droeneuh beuneuteupeu, aneuk nyan jeuet keu peunawa bagi droeneuh dunia dan akhirat. Jeuet keu racun aneuk nyan, jeuet keu peunawa aneuk nyan. Nyoe sangat teugantung bak droeneuh peulaku aneuk. Meunyoe beutôi bak neupeulaku aneuk meutuah, insya Allah, alhamdulillah, aneuk nyan akan jeuet keu peunawa bagi droeneuh dunia dan akhirat. Tapi meunyoe salah bak neupeulaku aneuk nyan, han mustahil meutuah, aneuk nyan akan jeuet keu racun bagi droeneuh dunia dan akhirat. Toh aneuk meutuah nyang jeuet keu racun bagi droeneuh, toh aneuk nyang jeuet keu peunawa bagi droeneuh. Mi, keuneuk tamong geutanyoe dalam syeuruga singoh. Pakon tamong geutanyoe dalam syeuruga? Karena yakin geutanyoe ma ibadat-ibadat, karena yakin geutanyoe yah ibadat-ibadat. Tapi aneuk cupo meutuah, item linteung bak babah syeuruga. Item linteung cupo meutuah bak pintoe syeuruga. Dikheun bak malaikat, "Wahai malaikat, lôn protes malam nyoe, pakon ma lôn geupeutamong dalam syeuruga, seudangkan lôn geupeutamong dalam nuraka. Lôn aneuk gobnyan, lôn gobnyan nyang didiek, lôn bak rumoh gobnyan lôn udép jameun." Diék hai meutuah bandeng. Nyan kheueh aneuk cupo meutuah nyang jeuet keu racun bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Toh aneuk meutuah nyang jeuet keu peunawa bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Dunia seunang até bak aneuk cupo meutuah ka lheueh neurasa, di akhirat mungken gohlom. Han tamong geutanyoe ma dalam syeuruga. Han tamong geutanyoe dalam syeuruga yah. Gara-gara na meupeukara bacut di dalam dunia nyang maté teuh hana awai taseuleusaikan. Tapi aneuk diprotes bak malaikat, "Wahai malaikat, pakon ureueng chik lôn mantong di luwa? Neupeutamong ureueng chik lôn dalam syeuruga, yakin gobnyan bak ibadat, lôn lôn saksi. Jameun gobnyan geurukuk, gobnyan jameun nyang sujud." Geupeugah lé malaikat, "Na saboh peukara nyang gohlom seuleusai ma gata." Jaweueb lé aneuk cupo di uroe akhirat singoh, "Wahai malaikat, neupeutamong keudeh ureuëng syiek lôn dalam syeuruga. Peue atra nyang mantong gobnyan meunyangkot, amai lôn cok keu ureuëng syiek lôn bacut, tempé keu ureuëng syiek lôn. Pakon? Jeuet lôn uroe nyoe lagée nyoe, wahai malaikat, gara-gara peungorbanan ureuëng syiek lôn seumasa dalam donya." Nyan kheueh mi meutuwah aneuëk nyang jeuet keu peunawa bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Na neuteuoh mi aneuëk teuh barô glah geutanyoe ngon Allah Taala. Sigohlom maté geutanyoe, wajéb bak geutanyoe ma, wajéb bak geutanyoe yah, bri keu aneuëk lhée boh iéleumé. Nyoe neumat beusit. Nyang peurtama, wajéb bak geutanyoe ureuëng syiek bri keu aneuëk iéleumé tauhid untuk mengenal Allah. Nyang keudua, wajéb bri keu aneuëk iéleumé fiqah untuk sah ibadat. Dan nyang keulhée, wajéb bri keu aneuëk iéleumé tasawuf untuk menjaga amaliyah. Lhée boh iéleumé nyoe mi meutuwah hana jeuet droe teuh, yah bi saban meuseue lagée geutanyoe. Wajéb cok aneuëk intat bak pesantren-pesantren. Ka teukeudi geutanyoe ureuëng putôh, han ék taintat aneuëk u pesantren. Cok aneuëk woe gampông, intat bak dayah-dayah nyang na dalam gampông-gampông. Ka teukeudi jumpa meutuwah dalam gampông nyan hana dayah, nyang na balée peungajian. Dang-dang ék taintat u dayah, bék tapeubutoh peundidikan aneuëk, cuba meutuwah intat bak balée-balée peungajian nyang na dalam gampông-gampông. Tateukeudi cuba meutuwah dalam gampông nyan, bék lé tajak peugah dayah. Balée peungajian saboh han item teudong. Dumnan brok gampông, dumnan hai meutuwah ureuëng hana pike lé keu agama. Bék lé tapeugah balée, bék lé tapeugah dayah. Balée peungajian han item teudong. Dumnan seupôt gampông, dumnan cuba meutuwah ureuëng kreueh até, dumnan ureuëng hana geupike lé keu agama. Wajéb cok cuba meutuwah honda nyang ka neubloe. Neupeubloe honda nyan, bék neuék beudesya neuh. Cok péng nyan jak u dayah-dayah rayeuk. Lakée gurée hideh cuba meutuwah untuk neupuwoe rumoh droeneuh, neuyue peurunoe lhée boh iéleumé nyan. Kadar péng nyang na uroe nyoe. Nyang na uroe nyoe 1 juta, berarti 3 boh minggu gurée ék geupeubeuet ka keuh 3 boh minggu. Óh nyan beudôh geutanyoe mita lom péng. Na 1 juta siteungoh teuk meuteuk. Cok lom nyan, nyang mita lom gurée, hai meutuwah untuk ubah lhée boh iéleumé nyan. Nyang keujeuet, meunyoe lôn istilahkan lagée lôn uroe nyoe mi meunoe lôn peugah. Gurée nyang peubeuet aneuëk geutanyoe nan soe neujuboe? Nyan soe? Guru nyang peubeuet aneuëk geutanyoe mi beuneuteupeu nyan tim peunolong nyang neukirém lé Allah Taala keu geutanyoe ma, keu geutanyoe yah untuk menggugurkan atau untuk mengurangi beban lhée boh iéleumé nyang seuwajarnya tatanggong lé ma ngon yah. Soe gurée nyan? Malaikat peunolong. Nyang keujeuet sidroe pun hana mé guru, meunyoe na lam gampông meuseue ureuëng teunak teungku, ikém pah hana mé guru nyan. Beuthat droe teunak ulée ureuëng. Ya. Ilôn ideh. Aneuëk miet kupeubeuet kusortir. Kiban kusortir? Ma yakin, yah yakin, aneuëk yakin. Nyan cok ka that göt kupeubeuet. Meuseue kujak bak dakwah. Nyan kutelepon gurée na dayah. Aci neueu that, aneuëk bak pulen na yue beuet bak hana. Aci neueu that, balée pulen na gurée bak hana. Watée lôn jak dakwah, lagée nyan. Meunyoe ladôm aneuëk jak beuet bak geutanyoe. Yah hai geuduek bak keudè kupi geupolitik ngon gurée. Geupolitik. Meuseue geudeungoe bak keudè kupi teunak geutanyoe gurée saboh umpang. Itamah lé yah jih peuet boh umpang tu, ya lé ma ya. Geupeubeuet keudroe. Nyoe kan han meukeunong, meuseue lagée nyan lôn peugah. Meuseue ureuëng-ureuëng nyang carông-carông bacut deungoe haba lôn han cocok lagée nyang geudeungoe. Kiban tiba cocok, ka geusuak. Mubuet ureuëng droe dikée han, ka geupiyôh. Hai ka theun teunak lôn sampai. Uroe malam ka beugét. Hai, uroe nyoe meunoe lôn tanyong bak droeneuh. Malam nyoe na gurée disinoe, malam nyoe na ibu guru disinoe, malam nyoe na bapak guru disinoe. Keuneuk tanyong dikeue haba awai. Soe susah uroe nyoe geutanyoe peundidik keu aneuëk didik geutanyoe bak tapike keutimbang keu aneuëk droe di rumoh? Teuntée jawabannya saboh cuba meutuwah. Saboh bapak meutuwah. Leubeh susah uroe nyoe bak tapike keu aneuëk didik droe teuh sehingga trok meupikiran trok u rumoh teuh meupikiran keu didik, keu aneuëk didik teuh keutimbang keu aneuëk droe teuh. Keucuali ata nyang kupeugah nyoe han saban lagèe kurasa lé droe, baru geujaweueb han saban. Ya. Mi, lôn peugah beu ubak droe. Sama sekali hana yum pengorbanan geutanyoe ma. Rumoh ubé raya tapeugah keu aneuk. Eungkôt han tapajoh ilèe bila mana aneuk gohlom jicok kuah. Hana yum pengorbanan geutanyoe ma, meulimong. Jilbab nyang kamé lat-lat, tasôk keu geutanyoe, nyang barô tabloe keu aneuk, bèk minder aneuk. Silop nyang ka putôh, tasambong lé geutanyoe ma. Kadang-kadang, trok bak nujoh geutanyoe ngon silop putôh-putôh tajak, nyang barô tabloe keu aneuk. Makin ramé aneuk geutanyoe, hai cukôm tuah tatheun talo. Seumaken toe keudeh bak dapu tapeugah kama geutanyoe. Na lam rab WC geutanyoe tapeugah. Pakon tapeuéh aneuk, ikeue, ikeue, ikeue. Sama sekali hana yum pengorbanan geutanyoe ureueng chik. Meulimong pih, bila mana aneuk nyang teungoh tapeurayeuk, aneuk nyang jeuet keu racun bagi droe dunia dan akhirat. Tapi ho ka droeneuh Abu. Cukôp meuyum pengorbanan geutanyoe yah. Walaupun 'oh watèe uroe, tatupah bak gob, tapeulamiet droe bak gob, talawok seumen hai, 90 ribèe gaji siuroe. Meujanjian ngon wie peutunyok di sekop. Bata dari hinoe pih, watèe grek nyang hinoe pinah keunoe, 'oh watèe hinoe pih lam watèe. 10 uroe takeureuja, 8 uroe bayeue gaji, laén dipeungeut di lagok. Tapi cukup meuyum pengorbanan nyan. Walaupun hina bak pandangan manusia, tapi mulia bak pandangan Allah. Deungon péng 80 ribèe nyan, tapuwoe u rumoh, tabi keu aneuk, aneuk nyang jeuet keu peunawa bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Mi, akhé haba lôn peugah bak droe. Di sisa-sisa kehidupan geutanyoe, beutameudoa bak Allah, beujeuet geutanyoe keupada ureueng-ureueng chik nyang mampu mendidik aneuk menjadi generasi-generasi yang berakhlak. Geutanyoe aneuk nyang dara, nyang muda, nyang mantong cut-cut, tameudoa bak Allah, ka han ék tabalah jasa ureueng chik, ka han ék tabantu ureueng chik, tameudoa bak Allah, beujeuet geutanyoe keupada aneuk nyang jeuet keu peunawa bagi ureueng chik geutanyoe dunia dan akhirat. Mi, biôk teuk lôn peugah. Ubena persoalan nyang lôn sampaikan tanyoe, mamandum persoalan cupo meutuah, persoalan nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Mamandum cupo meutuah, contoh-contoh, khabar-khabar nyang hana mangat geuliyueng neuh 'oh watèe deungoe nyang lôn peugah. Persoalan nyang hana mangat geuliyueng nyoe neuh mi. Nyoe jalan penyelesaian droeneuh, nyoe bak droeneuh. Aneuk uroe nyoe cupo meutuah menyangkut deungon akhlak. Reuloh akhlak jih uroe nyoe deungon Allah. Reuloh akhlak aneuk cupo meutuah deungon manusia. Nyoe untuk neupeurbaiki akhlak nyan cupo meutuah. Ho neujok nyan pulang bak droeneuh. Saban lagèe lôn peugah, honda putôh lanté, honda hana udép lé, ho neuba. Peu kheueh honda nyan neuba bak bengke, atawa honda nyan neuba bak dosbin. Uroe nyoe meunoe cit. Menyangkut deungon akhlak aneuk cupo meutuah, bèk jicungké kubu neuh singoh watèe maté neuh. Nyoe ho neuba aneuk nyan cupo, pulang pike bak droe. Tapi saran daripada ulôn tuan, meunurot takalon suasana nanggroe nyang cukup hana meu'oh saoh, fitnah-fitnah cupo meutuah dalam pergaulan nyang cukup rayeuk. Ayeuem aneuk geutanyoe cupo meutuah uroe nyoe ka dimeuayeuem deungon ata-ata nyang hareuem, ata-ata meureumpok murka Allah cupo meutuah. Uroe nyoe hana laén teumpat nyang ék cupo meutuah dibentengi daripada permainan-permainan Dajjal nyan cupo hana laén seulaén pesantren-pesantren. Laén nyan hana teumpat nyang aman bagi aneuk miet uroe nyoe. Hana. Dan bèk neuanggap pesantren uroe nyoe cupo meutuah, pesantren kolot. Hana kolot cupo. Di Kuta Krueng aja neujak sigoe. Meuseue neujak peureulèe ijazah. Nyan 5 thon aneuk nyan sanawiyah meurumpok, muadalah lom. Kon ngaki teken. Nomor ijazah dari Jakarta kirém, saban lagèe tapeugöt nomor izin operasional, pane na jilek-jilek. Itamah 2 thon teuk cupo meutuah, aliyah meurumpok. Itamah 3 thon teuk cupo meutuah, hai, ijazah Ma'had Ali nyang peuteubiet, Menteri Agama nyang peuteubiet, SH peuteubiet. Soe nyang peugah kolot? Pola pemikiran harus taubah. Uroe nyoe neujak peugah, soe morat-marit udeb cupo meutuwah, ureueng nyang teungku ngon kon teungku cit peugah. Nyoe kon peuleuk bukon droe sabe. Ya. Nyang mita péng nyang tulak jaloe cupo meutuwah, igoe-igoe geuduroh bak mita péng soe. Ragu mantong. Cuman peureulèe cupo meutuwah beuék tacék langèt. Donya nyoe hana geubi keu ureueng mukmin. Bèk tacék langèt. Han trok umu teuh, han sép. Hai. Uroe nyoe ureueng-ureueng nyang ka beurhasil rot donya mantong. Bèk lé lôn peugah tingkat keucamatan. Ladôm hai meutuwah DPR RI uroe nyoe, ka ék u Senayan keudeh. Kop le cit beukasan-beukasan daripada pesantren, hana patéh neutelusuri nyoe peue kon talôn peugah. Peue atra cit nyang ragu uroe nyoe bak pesantren? Peue atra cit ragu uroe nyoe bak dayah? Nyang keujeuet, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Nyoe keuh malam nyoe lôn ni, peureulèe lôn peugah haba ngon droeneuh. Ha. Keujeuet, gèt aneuk, brôk aneuk, nyoe cukôp meupeungaruh bak geutanyoe cupo. Hai mi, han mungken neupula bak pineung timoh bak u. Han mungken neupula bak pisang cupo meutuwah, itimoh bak sawét, nyoe han mungken. Peue atra nyang tabi keu aneuk, nyan nyang ipajoh. Peue atra nyang tabi, nyan nyang titôh cupo. Nyoe neumat ata lôn peugah. Nyoe insya Allah ka sép lôn peugah ni. Ka sép lôn peugah haba. Ha, jadi makna manfaat bagi geutanyoe cupo. Ha, tameudoa bak Allah, beujeuet geutanyoe keupada ureueng syik nyang telah mampu mendidik aneuk menjadi generasi nyang berakhlak. Geutanyoe aneuk, tameudoa bak Allah, beujeuet keupada aneuk nyang jeuet keu peunawa bagi ureueng syik geutanyoe dunia dan akhirat. Ha, leueng jaroe mi mantong meudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وبركة في الرزق وزيادة في العلم وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وانصرنا بالإيمان وأدخلنا جنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم اللهم اختم آجالنا بحسن الخاتمة ولا تختم آجالنا يا ربنا بسوء الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. Tiga dua ni Rasulullah Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya rabbal alamin. Teulakée meu'ah mi bila mana na bahasa-bahasa nyang bahasa nyan kadang-kadang kureueng seunonoh lôn ucapkan dikeue ureuëng-ureuëng nyang leubeh tuha daripada ulôn tuan, leubeh-leubeh lom dikeue umi-umi dan abu-abu. Tapi yakinkanlah, bahasa nyang lôn sampaikan nyoe bukanlah bahasa provokasi, tapi hanya satu tujuan, akhir kehidupan geutanyoe beu ureuëng-ureuëng nyang bahagia di dalam dunia, beumerdeka di uroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.